Engdeng engkore ni hojai karbi freshers kom social media ke paman pon. Executive Engineer PHC Havarghat Divisions atum pen dogmuka hi thielong ke pangtira sai kedeng pon. Nizang karbeng long tirki marong long so pinsu football patu ke pangcheng pon. Hojai karbilu chole song atum pen chapatir pi ponsi hojai des bandhu Vidyapit High School along kewang mia korti ingjira tum phant tangthum karne mate. Engdeng ingko rahini hojai karbi freshers kom social media ke paman pon. Hojai karbilu chole song amai phudhuniram hansi pen spahe phu ponsi labang so kangthum karne amai pangcheng pon. Labang so amai long adi haman pen karbilu chole song amai puthang sing timung. Hojai KSA amai phu abarim GG KSA ABBP hojai unit Dimasa Student Union, Rangsina College Union Budi, Samson Singh Ingti College Union Budi, Dongkamukam Rangsina College Union Budi pen cenglok peningan ke tike dinga tumta cetong dun. Labang so amai long non kewang mia tumo phant koson pen sila dak ke dudun thekji mahala pen ke chiri dun thekji ma pen pu pen chenglok la pen e prang stami koson si logo charli anat ke pa prang dun thekji ma posila so amai long sthan chimum pon benti tum penenga sengkan surini rahini nilitum kaduka we student dak hojai college junior college nilitum pangrum pet pen sila bangso ajai nilitum ajai mek deng pon lo la pen nilitum alapini ladak kecethan ke cimumpon ke itum anso se dak hojai lo ke charli ke wang ang tan pen ke wang itum dak hojai lo rang ke charli ke wang pen anso se nilitum stame litum mit hanga dim ke dam pen hemi read la pen itum muni tum han anso se kecethan cimum thek je phan sinilitum cethan cimumpon lo la pen la bang song bong stame nilitum aphan ng cerap ng citodun thepik nilitum advisor pen chenglok bidis belek nilitum pen aprang x atum pen saminil tum phanang cethanang cimum pon la pen alang litum man saminil tum ning ching sampik lo la bang sonil tum phan nang ke thanang ke mun pom pen la bang song deng anil tum phan nang pe man pon thega pot la pen nilitum ahok dala ke punang kok pon nilitum mainly ke nilitum student hiansi kacukalek la pen nilitum CM sarlong pon same long pon iklo la pen belek sumni tum dihinamu pustame long pon iklo la pen sinilitum la bang so kam kapichun ik la pen nilitum hojai long kisung ke dupik lo Jisimet pet ke nilitum dak boys hostel pustame ave pini nilitum meeting doji pini pustame nilitum bang adim si kacharli adim nilitum hangdam nangji jisimet pet nilitum dak hojai lo charli song nilitum advisor pen chinglot kaduk ave nilitum baching honle Dr. Tuliram Nohang nilitum CM sar phan nilitum hin pen kachuni rikang tunga bang ke nilitum aphan ladak hojai long boys hostel la pen ladak nilitum phanak nakim pipen nilitum kaduka vestame dak chingwai chingsai pen chenglok la pen karbiang long pen kisu kachewan pustame dak boha misen kedo je phan siniltun pen tuning ripon lo hojai long lukachari bom karbi sorlo so tum kitu ki thak absap ki sung dokok lo las karbi no tamas council pen gal hostel sami prabchil pen kikim kerang ponji phan sami lang nitum pen tuning ripon tu hongkram pen long ki rong pi karbi long reberda kadukawe ilitum kasuk hapon media tum phanta nilihin ben kasuning rikang tung bangela swarlo so tumhan ilitum kido siksak ikpik an lapen ilitum girls hostel ta awe lapen la swarlo tumhan puseta safety awe ikdarlo la girls hostel kawe ajoini amad la si girls hostel bang CM sir alang lini ilitum phan nang kimpi pusonte choro parji lapen
isi ka chuning ria lambang elalo pu alang li ake hai president ake hai taning je iglo la pen nilitum advisor taning je iglo nilitum hemtun ave lasi hemtun phan bang ta nang ma tha dun sonte nilitum ning ching sam pik ji la pen nilitum phan fan bang ave pin lasi fan bang ta nilitum phan nang ma tha pon sonte nilitum ining charong la pen ning ching sam pigi la pen nilitum penon kibang mi ji atum se tame ake joy dopo la si ake rap dopo la si fan la pen fan de hala hemtun karbi hemtun la pen hostel la bang nang kim pipon sonte nilitum ning charong ik pikji la pen ning chingsam ik pikji la pen la pan cholo thank you pani thalang de ani tante la ke damtang ningkan suri hinia ningkan la karbiang ma autonomous council pen la hojai district long la karbi lochari o samarapan ki do ke thak mission nahi pa joine ke damtang ningkan suri hinia ra ko ningkan la bang so karbi hemtun ki kim non pon da pe patang te la bang so puthak nang le pisi puji lalo ahem tuna bang ke nilitum hojai kes ipen ta langdam iglo la pen adha si kim chorlo kim bang patang te delo la si kachuni rikang tung bai lalo la ki kim patang te pod la so ki kim pod bang nang patang pi det sonte nilitum akirap the ik pikji la pen chuning ri thule thot lo nilitum phan nang kim pi la bang patang ik da prang sonte nilitum akirap the ik pikji prangsi ningkan surihini ningkan bangang lum mati bangalong ri tame karbi lochar le song arodonang ji bumat happen hojai district long tame ningkan surihini ningkan dak hojai KSA mang pathek lo lasi pining pen ningkan inkora hini lo lasi pini la bangso ningkan inkora hini ke choklong karbi freshers dan social meet amai dak padupon lo lasi la bangso amai long litum west karbing long men penang risoi jangtum dak tong no the west karbing long putan the itum direct hojai si itum kata education apan ke environment mesen pudak si prefer lasi meolo la bangso pressure meet kibi itum penangan owi kimi temen interact long lo alang dun kimatha alang litum mane dream samo kha thanang lo la pendak hojai district long la hojai KSA pu amhang ke pathe ke porhala founder tu mantar churu lo la penon ki du bom la hojai KSA long ke claim mai pu benjeng lo kongchum bang bang churu la si elitum karbia khai teme bang bang khai son kaple ka hawalong ta itumari soi jang chingrum nang ji hala su chingrum potang te istung hala su ka chingrum ja kong ben elitum ari soi jang tame penan awareness doji la pen penan kachini kang tung और मुझे तमें नॉन सोंचित टोंग लो चित्तान पड़ते हैं लाबांसो कचिनी ने हर मचिनी पो लसी पिनी लाबांसो फर्स्ट लोग तमें ये तो मोर देन बांग फरो ट्रॉक्सी अरी सोई जांग तुमसे टोंग लो लसी कमाने के थर्ड सेमेस्टर कमाने के सिक्स्थ सेमेस्टर कमाने के हाई सेकेंडरी चाली बॉम्ब ना दलो लसी लाबांसो कचिंग रूम लो बस इतुम कार्बिया खाई इसे यंग टेक पकड़ना ना पोजे नॉन किवांग जिलांग आर्नी के ओवे किमी तुम तमें मिठांगा खाई लोग रिफान कचराई कम जापान इतुम लो के चाली बांग तेनी लो लापेन लो के चाली जा कम itum karbiang long wate west karbiang long ki pasilarji pasi bor ipo pusi pini labang so akaching room long tame anutin owe kimi than in thelo lapen non ki bang jilang owe kimi tuman nili ka churi ka tungi lalo itum non labang so apir thelong itum tok lang ja kong wi prutang te itum na ko pir thela chichar ni te je posi itum non son kaching room long pensi itum kopi ke charli pensi itum methanga career methanga future ke messenger ma hala bangso kachi than kachi mum hata non son amai long nasi tong dulu patate itum penangan bidi sore itum seniors mete long ji lasi non son karbi freshers da khojai palam kori nare golaghat no shilong no itum komane karbi freshers bi patate itum hala bangso freshers long itum karbi that itum chingrum ra itum risoi jang itum than kachi pari amai ta itum pathik pulang ji lasi pini ning chi thelo je pini la bangso freshers long kachi tong an risoi jang tum tame alang litum non kiwang jilang karbi yang long a leader side lo alang litum mari deng sudolo je karbi yang long ke phalang noji pamisen jita lasi alang litum si chong hong prong lo je alang litum si mo ke wang jilang ni ke karbi yang long isi mesena temon man pok ning thelo ke damtang 2000 ningkan karbi yang long autonomous council ben hojai district long lo charli samarpan ki do ke thap joy ke ni pu men ben log bang so karbi hemtun ki kim nan pon ke patang te alam thena ni pisi 2000 ningkan pen bang so alam chak du protang te athe nili ke de mai pu ki chosi non ningkan kithom si dolang si non pini labang so amai long batame chini lo la khojai long charli karbi ru se jang tuma grievances mokha pini arju polong lo si khojai along ki do ari so jang tuman mesen pen ki do aboha mate
mesen pen ke pachali awar sai ke pathik ponji phan non karbi hemtun ki kim tami tang te det pason si arjudong lo si itum karbi long thomas council phan itum cm dr thuliram ronghang la pen itum education department along im richard tok bi tamen itum approach am officially la si hala so ke approach hut mojak hojai ksa ru tum tame jong si itum dam rapet nang chiki dam rapet apong te itum dam rapet nang la pen hala so dam rapet long pen itum ki pachun ji phale bori nang athe pini theklong le je hojai long ge penang an west karbeng long men location ri soi jang tum dobon nili ka chini teng long te pan si unofficially ne pan ge than kang ke 1300 alo charli karbi so marum hojai long tu si 1300 an karberi soi jang tum hojai di singlong du protang te dake isi karbelong thomas council pa tame isi aboha tame thik pi vek nang ji atha thela bangso 1300 abong pen komane ke kiduk det kilak det hem also pi also poda thek lasi 1300 bak student jong si hojai di singlong du protang te karbelong thomas council pen non prap jin pen hala ke do aboha bang ke pathek ji ponsi ki pathik ponji phansi pini la bangso media theno ni alang dik dr tudam rong haman chunri pondo Pai knuni pai ingkoi arni larchit bor phukon mahanga thek ingdeng tharu phike chok amen pen executive engineer PHE Haberkat divisions atum pen chapati rupi ponsi dokmuka hi thialong karkok karphek ben kapang thirasai kedeng pon labang su kipang thirasai ke klempon along cluster was coordinator CWC Rajan Langthasa SA Sarad Bora Abarem BDC Longsing Tokbi BLCC chairman Biren Tokbi vice chairman Joy Singh Krupen Chenglok kaprek atum tat chitong dunsi labang su kipang thirasai mesen pen pachun pon dok muka pen waisong terang karbilong re berta Auragat division PHC division of ahaisu dokmuka townot mane lasik borfukonor jonmo divokor awareness program karone ami cleanest drive aru rise of awareness program karone ami obahon rakhisu especially mane aji all India or all Assamot mane amar district aru amar 42 gaon school office aru rasta ghat potoli amar cleanliness drive mane স্বচ্ছতা সেইটো লৈ আমি ইয়াত আজি সকলোৱে আমাৰ ডকমকা মহামায়া বিজেপি মণ্ডল কমিটি সকলো হয় আমি ইয়াত আজি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামটো অনুষ্ঠিত কৰিলোঁ ইয়েছি ডকমকা সাব ডিভিজন আহিন পেন আলাংলিতুম লাসেট বৰফুকন আমাঙ্গে ঠেক আর্নি laso arni pan ke katalon pon po alam pen PC sub division ahin pen awareness program militum Bharatiya Janata Party office atheng no wangsi militum pan awareness program lason mane cleanliness laso la sub sikun donen poputa alam itum nakan tenilitum alam itum apan churu lok laten ami ধন্যবাদ দিছো PHC sub division অফিচৰ অফিচাৰসকলক কিয়নো আমাৰ বিজেপি অফিচত আহি তেখেতে লাষ্ট বৰফুকন জন্ম দিৱস উপলক্ষে আমাৰ ডকমকা টাউন বা নগৰ সেইখিনি চাফ চিকুণ ৰাখিবৰ কাৰণে তেখেতে আমাক এৱাৰনেছ দিয়াৰ কাৰণে তেখেতক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ Nizang Karbi Anglong Hamren Town Municipal Board ke Palupon Angkang Tirikim Patu Aklamalong Tirikim ki Youth Organization Tumpen Chapati Rupi Ponsi ke Chengsi Sopin So Football Patu ke Pangcheng Pon Ladang su ke Chengsi Football Patu ke Chapati Pon Alang Ali Heman Pet Ram Sing Terang Penceng Lok Kapek Man Peng hingga Cetong Bensi Ladang su ke Patu Ing Samjin Pon Pachun Pon Chengsi Lang Kasi Ningkan Ketom Apan non ningkan ini putot patu pon tuna lah, asi nilitum kacisi kecedang pon abangge, lapon tot kaila ko kaprek stemilitum kapatu pon tuye pan mata pon bok. Bangso kapatu pon dia long tim ko ansi pacedan pon po. Non amat nili karjilong teng bangge pinian kiyoin tangge tim plikep an join adlo. Lapan ko kaprek um tak kiyoin tuji putar arjilong tadu tulang. Pini Tirkim KYU pen organize patu pon along tim ni isige mix 11 lapen isi bangge Hamren police atu mensi cebate pon lo mangso khela long tim ni ka patuta mesen pen
kapatu pon thegapot ratatum chorodun pick pack la pen ke gol pho la pen gulni pen mix 11 aphan hamren police parem bon lo si la bangso apatu abang ke pini opening ceremony lo la pen lang mesen la son se do kita ipu